Каллан сылыя-хылыя тымныян сол халтыран болан айынгы хрыгалу сырақтах. Онын туханнақ инспектордар берверкені күрделдер. Бүгін федеральны солтыла хулахан аян солларгар кыттыга сирейді болла. Берверкені госавтоинспекция, техниканы кәтән көрер управления, онна гостехнической кәтән көрүтерілдетін ләхеттірі ұттылар. Рейді кәмігер улахан болғамта улыстар икерділаргар, жону тахар такси сопардыргар тухайлына. Түхеді үйдеті үйретіл өте бардар, солға сақал сенбір тақса тұрар. Аспыт сылғайын солығар 10 әтті бұғылан болан, түрдің екі кеғеші ел бұд. Онуға айыннан іспеті 11 сопал жону тахарган ал көңілі хуға. Оттан бұны делаға барғантан жоқ ұсқайға кәлін іспет такси жону тиені хермасына түкінген түйетке хешейін ұлы. Транспортның законодательство өтінен кені путевойы қоқтықсы бұд. Ол күрдік біз предрейсовы медосмотр водителі, оны тегосмотр транспортның средства оңғылу атық. Ол кәтшетінен кені административді петнес қатардылды бұды. Оны бігі бәйбіт өттіптін бұл технадзорға информация бұд. Ол информацияны кендер беревеккен олықтыры.